تمام مسلمانوں نے عید کی خوشیاں منائی، لیکن کیا ہم نے کبھی ایک بار سوچا ہے کہ روہنگیا کے مسلمانوں کا عید کیسے گزرا، فلسطین کے مسلمانوں کا عید کیسے گزرا، غزہ کا کیا حال ہوگا، برما کے جو مسلمان ریفیوجی کیمپ میں ہے ان کا عید کیسے گزرا ہوگا؟ روہنگیا کے مسلمان اپنے ہی ملک سے در بدر ہے، ان بیچاروں کا کیا عید ہوگا اور ان بیچاروں کی کیا خوشی ہوگی؟ روہنگیا مسلم لیڈر عطا اللہ جب سے گرفتار ہے، روہنگیا کے مسلمانوں پر غم ہے، نہ وہ لوگ عید منا سکتے ہیں اور نہ کوئی اور خوشی اپنی۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Óde jodi báiyain ókkol, añára beggún bála asó, alhamdulillah, gom así báiyain ókkol. Incállah báiyain ókkol, 21 tarík Id foribó báiyain, beggún báiyain ókkol buijjó báiyain ókkol, onorár sámne bála bála news ókkol házir ói añí, Iranor news ókkol báiyain ókkol. Añár torfóttu báiyain beggún onorár Id mubarek báiyain ókkol. Edduggún Rohingya koum asó báiyain ókkol, decót asó, bidecót asó. Eilla añár subscribe báiyain ókkol asó, alhamdulillah, beggún añár torfóttu bái dilor sáte Id mubarek báiyain. Onorár sámne báiyain ókkol añí duwá video aní, bicí bála bála news ar alhamdulillah, Iranor news ókkol. Báiyain ókkol onorá last foijjonto hóbor fúniba, faille nipke video share goríba báiyain, buijjó né, onorár sámne añí tuli diyí, alhamdulillah, aijja. Eilla Arkanor hóbor báiyain, Arkanor mazé bicí báiyain ókkol zulum soler hór. Arkanor mazé báiyain ókkol ki buli hoilé, decór mazé añárar Arkanor mazé diya. Eilla mani hór kintu ki diya, mani bicí mago giyé báiyain ókkol ki gorór hór, zulum gorór hór, ar Rohingya koumore. Beggún házir dua goríba báiyain ókkol, decór mazé, bidecór mazé asó báiyain ókkol onorá. Báiyain ókkol onorá gottú video sai felon, dunu. Assalamu alaikum. Aijjar hóbor óiye de, Amerikar Donald Trump Iran loiyóre zuddó ibár mazé hóri giyói de yián sórasóri forman dahá zar. Tóile keéne sórasóri forman dahá zar héen goddé óile, ziín niki Hormuz Pronali sagor asé, híanottú honó tel baáir óito node Irane. Amerikaye hoóilde añára e Hormuz Pronalittú zedún zaház ókkol asé, híinoré añára escort diyóre, ottú iligattá di, mani añára escort diyóre asé, híinoré baáir goijjúm, héen hoóil. Irane hoiyé de, híndilla cókti sailé tui lamiyai, honnán hon zaház zai fare de añára saiyúm. Héen hoiyóre ziyán ekkán zaház accíl, aónor baade Irane yíanoré furai diyé. Tarfore Hormuz Pronali bondó ói giyói. Ehón Irane dabi elan goijjé de, Amerika de ar Israel baade zedún naki foccíma mulluk asé ar Yuruf asé, tará fottí zonoré tel loi zai faribó. Héen hoiyóre Irane politics goríyoré de asé jinis yián mani elan gorí diyé. Tóile elan ettón gorí diyé, tarfore ehón foccíma ziín niki Yuruf mulluk asé, mani Australia, híndilla Canada, híndilla bibinno dec ókkol Iran loiyóre de asé cukti goríbolla buliyóre tará ekmot ói giyói. Tóile hítara Iran loiyóre endilla óiye de, Iran hoódde tuáñra zedún sagorttú, Hormuz Pronalittú, mani tel ókkol baáir goríba, híin aññí de asé escort diyóre, aññí de asé nirafotta diyóre, jinis híinoré tuáñrare aññí baáir gorí diyum. Héen hoiyóre tará ki goijjé? Mani hotá uggúa ekmotor hoódde yián fúna giyé. Tóile ehón Yurufore Amerikaye dhakkíl, dhakonor baade honóggua Yuruf sára node, honókkiye de asé nuaiyér Amerikar hotár moiddome. Tóile tará de asé boóut dhaki saiyé. Tóile aijja obocéc ere Amerikaye elan gorí diyé de, añáttu honó Yurufore nolaibó, aññí de asé zeddúr fari eddúr, aññí de asé ehón hámla goijjí de, ín loi aññí de asé ki giyói, ziti giyói. Héen goijjé de asé Amerikaye elan gorí. Kintu eggúa hotá asé de, angur hái no faille hóro héen eggúa hotá hoó de. Yíaye zettón honíkkare dhaikké, honíkkare zettón nuaiyér, tar bondú tondú to honíkkare nuaiyér, tóile te hoódde aññí de asé eddúr ziti giyói, añáttu honíkkare nolaibó. Tóile ehón Amerikar hoddúr foraizoi só, hoddúr hóra só, tuáñra, mani ziín niki Amerikaye ze Hormuz Pronalir mazé honíkkare mani ki di no fare, nirafotta di no fare, héen Hormuz Pronalir mazé ehón Irane mani nirafotta dir. Tóile tará de asé ehón Yuruf ókkole, mani bibinno dece de asé Iran loiyóre, mani back side ottu de asé híndilla tará cukti gorór hoódde hóbor mutafek zana zar. Tóile arekkán hotá óiye de, ziyán niki Saudi Arobor mazé, yálla híndilla Arob Amirator mazé, tarfore de asé híndilla Kuwaitor mazé, tarfore Kataror moiddé ziín niki gecor lain ókkol asé, tarfore de asé telor de asé kúni ókkol asé, híinor moiddé Irane hámla ókkol goijjé. Iranor zibá niki gecor nali asé, gecor harhána asé, híbar mazé zettón hámla goijjé. Tóile Irane hoódde aññí, mani ki nam buli hoó, ze tui ziyát goríbi, aññí tor híyar mazé goijjúm. Tóile héen gorí aññí bodola loiyúm. Tóile Saudi Arobor mazé, híndilla fottí zagar mazé, ziín niki Arobor mullukot asé, híin fottí zagar mazé Irane bodola liya ókkol cúru goijjé. Tóile cúru zettón goijjé, tarfore de asé Arob mulluke Amerikare saf ókkol der. Tui Iranor bútore kiyólla gecot giyar mazé hámla goillí, tui tor hámla gorór zoriya añárar de asé decór bútore gecor mazé ki hámla goródde íte. Héen gorí zettón Arob mulluke Amerikare saf diyé, tóile Amerikaye aijja zuab diyé de, ói aññí de asé 100% guarantee loiyóre hoiyúm yala, mani ki nam óile hoó Israilor daitto añí loiyum, ar dase Iranor bútore gecor héndilla telefónor mazé hámla nogoríbolla bóliyoré. Yá onora buzí so, mairor dhore bútore asé. Ehón zatte Arob doular bútore zatte hámla ókkol gorá cúru goijjé, tarfore dase Arob doular ókkole saf der, saf diyóre dase ehón Iran, Amerika bóle dase 100% bóle garanti loibo, ar dase ki nogoríbo de Iranor bútore gecor mani héndilla telefóni, héndilla bibinno zagar mazé hámla ókkol nogoríbo bóliyoré. Tóile ehón dase híyanottu yó Amerika forazi óiye de, mani hóri giyé de yían biccobyapiye zani faijje. Tóile arekkán hóbor óiye de, goto hailla Amerikar bútore mani ekkán bóle dron mani gúredde dahá zar Pentagonor uottí. Toi zettún gúrer híyan tará satellite mazé dóra háiye, dóra honor tará báfedde, tarár Amerikar ziín niki dhoóñr dhoóñr dase neta ókkol asé, tarfore dase lidar ókkol asé, héndilla komandar ókkol asé, héndilla loráir dase ziín niki porisalona gorédde dase jeneral ókkol asé, hítararé dase mani ki gorédde, iín dase saá sita gorér, tarfore dase zaga ókkolore dase saá eén hoiyóre dase, mani Amerikaye báfa sinta gorér. Tóile bútore ziín niki giya ókkol asé, decór bútore, Amerikar bútore, tarár fottí zone sotorko tákibolla bóli hoiyé, Iranor uore cóndo gorér, kintu kiyá hontú aiccé tará yían zani nofarér. Tóile ehón héntu yó dase Amerika nirafotta nái de yían, Amerika dase ehón decótta maincé hoóafoi gorér. Tóile ehón aró Iurópe hoódde, ar dase Arob mulúke hoódde, tor decór mazé tui dase nirafotta nái, tui oinno zonoré ki nirafotta dibi? Eén hoiyóre dase ehón tar bondú ókkol ziín niki accíl, tattú aste aste beggún cúri giyé. Tóile arekkán hóbor óiye de, Arob doular bútore ziín niki Amerikar gáñthi ókkol asé, iín tuáñra kiyólla raikkó, ar hítararé rakíbolla bóli tuáñra dase behéstore bebohár goríbolla bóli, tuáñra zagaré bebohár goríbolla, akácore bebohár goríbolla kiyólla onumoti diyó? Tuáñra zodi taráre bair gorí nodó de óile tuáñraré dase bóyaboó hámla goríyum, héen hoiyóre dase Irane abáro sotorkota goijjé hoódde hóbor mutabek zana giyé. Ar dase ziín niki Arob doular bútore Amerikar gáñthi ókkol asé, héndilla bibinno bes ókkol asé, fottí zagattú héndilla pablik ókkol córi zaibolla bóliyoré Irane sotorkota zari goijjé hoódde, yíano hóbor mutabek zana zar. Tóile dahá zaibo incállah agamite, incállah eddúror mazé Iran dase zita asé dahá zar, onorár motamot ki komentor mazé hoi aiban. Tóile onorá zodi notun notun hóbor ókkol faibolla bóliyoré ekdóm sóiyi zodi hóbor onorá fúnto só, zetúnor mazé zendilla hóbor bair ó héndilla zodi onorá zainto só de óile JBR 21 TV re subscribe goríyoré face tákon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amerikar nami dami ar duniyar mazé behétor fighter jet asé de héçe bútore híine goillá asé. Amerika F-35 fodí híin duniyar mazé behétor fighter jetor bútore goillá asé. Gella háliya Amerikar F-35 híin Iranor háwarore attack goríbolla goillé dóttor mazé Iranor radar system-e detect gorí lotte baade Amerikar ekkán F-35 or uzu Iranor air defense system-e missile launch goijjé. Zeçé Amerikar F-35 híyan Iranor meçir mazé fori no zaigileyó, hé plane híyan luksan óiyaré Middle East or ekkán, yáni Arob decór dec ekkánor mazé emergency land gorá foijjé. Iran óilde duniyar mazé foila dec Amerikar nami dami ar hi-fi F-35 fighter jet híinoré Iranor air defense system-e missile launch goríyaré luksan goríyaré emergency land gorá faiyé héçe bútore. Amerikar F-35 fodí híin Amerikaye zaré taré no bisé ar zete kiniyó no faré. Hás gorí ze tará Amerikar loiyaré dustó asé ar híinor layek itaráre besi de. Kiyólla héen hoilé Amerikar F-35 fighter jet fodí híin beci nami dami ar beci mozbut de hétolla bóliyaré zaré taré tará noiyó bisé ar zete kiniyó no faré. Zeçé Amerikar F-35 fodí híin ekkán fighter jetor dam óilde 100 miliyonor uore fore ehónor thaimor mazé. Te yar bútore Amerikar president Donald Trump e hoiyé de Amerikar fighter jet e Iranor háware fully control gorí félaiye, zeçé ze honó dóronor Iranor air defense system e Amerikar fighter jet or uzu missile launch goré de dahá no zar héen hoiyaré ekkán misá hotá hoiyé. Aró Amerikar president Donald Trump e hoiyé de Iranottú honó navy nái, honó fighter jet nái, honó missile nái héen hoiyaré ekkán bodda misá hotá hoiyé. Zeçé gelda háliya Iranor air defense system e Amerikar F-35 or uzu missile launch goríyaré híanoré luksan goríyaré Middle East or mazé emergency land gorá faiyé de hían duniyai dekíyaré duniyar de taajjub ói giyói. Ar Amerikar president Donald Trump e misá hotá hoiyé de hían hítara buzí faijjé.